que vous allez bien. Aujourd'hui, on va préparer des sardines au four à la marocaine. Pour les ingrédients, j'ai 2 kg de sardines, une botte de coriandre, 2 gousses d'ail, de piment doux, piment fort, de poudre d'ail et cumin et sel et poivre. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم السردين في الفران بطريقه زوينه وسهله وتيجي مقرمل بحال الا قليتي. اشنو عندنا؟ عندي 2 كيلو ديال الحوت هنا، كل واحد على حساب الناس اللي عنده. هنايا عندي قزبور، 2 ضريسات الثومه، تحميره سودانيه، البودره ديال الثومه، شويه ديال الكمون، بزار والملحه وشويه ديال الحامض والزيت. Je commence par râper l'ail sur le coriandre que j'ai. نحك ديك الثومه اللي عندي. هاد الحوت تيجي زوين حيت تديريه في السميده، تدوزيه في السميده وديريه في الفران، تيجي رائع وتيجي مقلي مزيان بحال الا قليتيه. Voilà, je mets l'ail. Je prends une cuillère. Je mets de piment doux, piment fort et de l'ail et du cumin. درت ديك التحميره والسودانيه وبودره ديال الثومه والكمون. Je rajoute du citron. Si on peut mettre que du citron, du jus de citron. Voilà, on prend un citron et on met. Moi j'y suis là, je l'utilise. انا عندي هذا العصير ديال الليمون درت، ديال الحامض درتو، اللي عنده ليمون زعما السيترون يديرو هو. Je rajoute le sel. Je mélange mes ingrédients. نخلط هذاك قزبور والثومه والعطريه ديالو ديال الحوت. Voilà. Après, quand c'est bien mélangé, je prends, moi je vais utiliser ma main, c'est plus facile, les sardines, comme ça. Je mets du badigeonne avec la marinade que j'ai. Et l'astuce, c'est que je le passe dans la semoule fine. ومن بعد غنمرمدو مزيان في السميده، غندوزو نديرو في السميده باش يجي مقرمل ومقرمش. ومقرمل ومقرمش راه بحال بحال. هاهي مره اخرى ان شاء الله نشارك معكم واحد الطريقه عاوتاني زوينه تعمريه بطاطا محكوكه ان شاء الله الى كتاب. Voilà. Et maintenant, je passe. Voilà. On prend une plaque. زيت la plaque زيت الطاوه ديالي درت فيها داك البابيي ديال الطبخ. دابا ندور الحوت ديالي في السميده مزيان. Après, voilà. Je passe mes sardines de la semoule comme ça. Voilà. Voilà mes sardines, je les ai finies. Maintenant, je mets un filet d'huile de table sur les poissons. Pas beaucoup, juste un filet. ندير شويه د الزيت عليها البنات. Voilà. Et je la mets cuire à 200 degrés. نديرو يطيب حتى يطيب البنات، حيت ما نقدرش نقول لكم كل واحد وفرانو. انا نديرو على 200 درجه، واللي عنده الفران ديال البوطه راه يشعل من التحت حتى يطيب، ومن بعد يهبطو يشعل من الفوق. Je le mets au four et on revient.
Après, je vais préparer avec vous des aubergines express. غنشارك معكم واحد النجال تيجي لذيذ زعما وتيطيب في الفران وتيطيب بنفس العطريه ديال الحوت. C'est la même marinade du poisson. J'ai pris un petit peu, je les mets de côté et je vais la mettre aux aubergines. Je commence par bien piquer mes aubergines. غنثقب مزيان هذاك النجال ديالي مزيان. Voilà. Comme ça la marinade vient bien rentrer dans l'aubergine. نثقبو مزيان باش تدخل فيه ديك العطريه. تيجي لذيذ تيجي زوين وساهل. هذاك تديرنا الوالده ملي كنا صغار. Voilà. Maintenant, je prends ma marinade comme ça et je la mets sur les aubergines. Voilà. Je sais pas ce que vous voyez. نهز هذيك العطريه ندهن بها مزيان الدنجال ديالي. فوالا انا تنزل باش ما نطولش عليكم الفيديو. Voilà mes aubergines. Je mets un filet d'huile d'olive. او هما من نقطتهم من درت ليهم ديك العطريه زدت ليهم زيت الزيتونه وغنغطيهم بورق المطبخ. وندير عليهم découvre avec le papier cuisson et après avec le papier aluminium et je les mets cuire avec les poissons à 200 degrés. نديرو يطيب مع الحوت على 200 درجة. Après on va passer au calamar. On va préparer le calamar frit. نديرو الكالامار مقلي بلا chapelure. J'ai la même marinade de poisson. Je rajoute un peu de piment fort harissa et un peu de citron. Voilà. Je mélange. Et je vais commencer à mariner mon poisson. Après que le calamar il est bien mariné, j'ai un œuf ici. Voilà. On peut utiliser 2 si vous avez encore un peu plus de calamar. Voilà. J'ai ma farine ici, je prends le calamar, voilà, je le passe dans la farine, نهز le calamar وندوزو في الطحين من بعد نديرو في البيض. voilà. منين تندوز هذاك الكالامار في الطحين تندوزو في البيض. Voilà, j'ai passé les calamars dans la farine plus les œufs. انا دوزت داك الكالامار في الطحين من بعد البيض ها هو تندوزو في لا chapelure. Après je le passe dans la chapelure. Voilà. Avec cette marinade, elle est vraiment super bon. Je continue comme ça à finir tous les calamars que j'ai. نكمل على هاد هكا حتى نكمل كاع الكالامار اللي عندي. فوالا جي مي كالامار افري. ها هو درت الكالامار ديالي تيتقلى غنبقى نقليه هكايا حتى يتحمر ونتلاقاو في الطبق التقديم. الطبق اللي وجنا هما طابو. هاد الدنجال في الفران تيجي لذيذ وزوين
والكالامار والسرديل. تنتمنى ان هادشي اللي درنا اليوم يعجبكم. ما تنساوش تخليو ليا لي كوموندير ديالكم وتلايك.